Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ơ Khua Adai. Črăn 4, mơ̆ng glông 5 truh pơ 42. Lơm anŭn, Yêsu Khua truh pơ ha boh plơi tring Samari, anăn plơi Sikhar, jĕ tơdrĕč lŏn Yakôb brơi laih kơ ană ñu Yôsep. Ƀơi anŭn hmâo ia bơmôn Yakôb. Gleh rơbat, Yêsu Khua dĭng dŏ tă jĕ ia anŭn. Lơm anŭn kơplah wah mông tal 6, hmâo sa čô đah kơmơi Samari rai sŏ ia. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Brơi kơ kâo mơñum đa. Yua dah ƀing juăt tui nao laih amăng plơi kiăng kơ blơi añăm ƀơ̆ng. Anŭn bơnai Samari anŭn mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Hiư̆m ih sa čô ană Yuđa yơh, ih rơkâo ia mơñum mơ̆ng kâo, sa čô đah bơnai Samari? Yua kơ ƀu hmâo tơlơi nao rai ôh tơdruă ƀing Yuđa yơh hăng ƀing Samari. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Tơdah ih thâo bưng ai Khua Yang Adai, hăng hlơi pô glăk laĭ kơ ih: Brơi kơ kâo mơñum đa, ih pô yơh amra kwưh ñu, hăng ñu amra brơi kơ ih ia pơhơdip. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ih ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh kiăng kơ sŏ ia. Ia anai dơlăm dơ̆ng. Mơ̆ng ih hmâo ia pơhơdip lĕ? Dah mơ̆ ih prŏng hloh kơ Yakôb ama ƀing gơmơi, pô brơi laih kơ ƀing gơmơi ia pŏng anai, hăng ñu mơñum laih ia anai mơ̆n, tŏm ƀing ană bă hăng hlô mơnơ̆ng ñu? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Pô mơñum ia anai dŏ mơhao dơ̆ng. Samơ̆ hlơi pô mơñum laih ia kâo amra brơi, ñu amra ƀu mơhao dơ̆ng tah. Biă dah ia kâo brơi kơ ñu amra jing sa ară ia čă blu đĭ truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, rơkâo ih brơi kơ kâo ia anŭn, kiăng kơ kâo ƀu mơhao hăng ahuai rai sŏ ƀơi anai dơ̆ng tah. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Nao iâu bĕ rơkơi ih, hăng rai pơ anai dơ̆ng. Bơnai anŭn laĭ glaĭ: Kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yêsu Khua laĭ: Ih laĭ biă, kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yua kơ ih hmâo laih rơma čô rơkơi, hăng pô ih hmâo tŭ tă anai ƀu djơ̆ rơkơi ih lơi. Sĭt ih laĭ biă mă. Anŭn bơnai anŭn mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, kâo ƀuh ih sa čô pô ba hiăp Adai. Prin tha ƀing gơmơi kơkuh đaŏ laih ƀơi čư̆ anai, samơ̆ ƀing gih laĭ Yêrusalem kah anih kơkuh đaŏ. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, tui gưt bĕ kơ kâo, amra truh mông, ƀu djơ̆ tah ƀơi čư̆ anai ƀôdah ƀơi Yêrusalem, gih amra kơkuh đaŏ kơ Ama. Ƀing gih kơkuh đaŏ kơ anŏ gih ƀu thâo ôh. Ƀing gơmơi kơkuh đaŏ kơ anŏ ƀing gơmơi thâo, yua kơ tơlơi pơtlaih rai mơ̆ng ƀing Yuđa yơh. Samơ̆ truh mông hăng jing tŭ tă anai yơh, Ƀing pô kơkuh đaŏ biă amra kơkuh đaŏ kơ Ama amăng Jua Adai hăng tơlơi sĭt. Kơyua dah Ama sem ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu tui anŭn. Khua Yang Adai yơh Jua. Yua anŭn ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu khŏm kơkuh đaŏ amăng Jua hăng tơlơi sĭt. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo thâo Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô, amra rai. Lơ̆m Ñu rai, Ñu amra pơthâo brơi kơ gơmơi djŏp mơta. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kâo pô lah, pô glăk pơhiăp bit hăng ih. Lơ̆m anŭn, ƀing čuăt tui Ñu glaĭ laih, gơñu lăng hlĕng yua kơ ƀuh Yêsu Khua pơhiăp tŏm đah kơmơi. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh laĭ: Hơgĕt ih sem? Ƀôdah hơgĕt ih laĭ kơ bơnai anŭn? Anŭn bơnai anŭn pioh lui čeh ia hăng nao amăng plơi laĭ kơ arăng: Rai lăng bĕ, sa čô mơnuih ñu dưi laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Năng ai ñu Pô Kristô thâo. Gơñu tơbiă mơ̆ng plơi hăng nao pơ Yêsu Khua. Kơplah anŭn, ƀing juăt tui kwưh Yêsu Khua: Ơ Rabi, ƀơ̆ng bĕ. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo, kâo hmâo añăm ƀơ̆ng, ƀing gih ƀu thâo ôh. Ƀing juăt tui laĭ kơ tơdruă gơñu: Hmâo hlơi brơi kơ ñu ƀơ̆ng laih thâo? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Añăm kâo jing ngă tui tơlơi Pô pơđar laih kâo kiăng hăng pơgiŏng bruă Ñu. Gih ƀu laĭ ôh tui anai hă: Dŏ 4 blan kah mơ̆ truh bơyan yuă pơpuă? Anai kâo laĭ kơ gih, angak đĭ mơta hăng lăng bĕ, đang hmua ang bang yơh pơprăp kơ bơyan yuă hơpuă. Ƀing pô yuă čơkă anŏ gơñu ƀơ̆ng hăng pơƀut boh troh kơ tơlơi hơdip hlŏng lar, kiăng kơ tôm ƀing tơjuh pla, tôm ƀing yuă mơak hlak hrŏm. Kơyuadah amăng tơlơi anai djơ̆ mơ̆n hiăp arăng laĭ: Pô anai sai, pô pơkŏn yuă. Kâo pơđar gih nao yuă, anŏ ƀing gih ahuaĭ gleh mă bruă ôh. Ƀing mơnuih pơkŏn mă bruă laih, hăng gih mŭt tŭ mă mơ̆ng bruă gơñu. Mơ̆ng amăng plơi, lu ană Samari đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua, yua kơ hiăp pô đah bơnai ngă gơ̆ng: Ñu laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Anŭn lơ̆m ƀing Samari rai pơ Yêsu Khua, gơñu rơkâo laih Yêsu Khua dŏ tŏm gơñu. Hăng Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn dua hrơi. Hmâo lu mơnuih hloh dơ̆ng tui gưt laih yua kơ hiăp Yêsu Khua pô. Gơñu laĭ kơ pô đah kơmơi: Gơmơi đaŏ gưt ƀu djơ̆ yua kơ hiăp ih dơ̆ng tah. Gơmơi pô hmư̆ laih hăng gơmơi thâo sĭt biă Ñu yơh Pô pơtlaih lŏn tơnah. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo bơyan 40 hrơi. Tơlơi mơak kơ ƀing ta anŭn jing nơ Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ta. Hlơi kơkuh đaŏ, amra kơkuh đaŏ kơ Ama amăng jua hăng tơlơi sĭt. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, jing Yêsu Khua laĭ Khua Yang Adai yơh jua. Hăng Ñu kơnơ̆ng kơsem ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu amăng jua hăng tơlơi sĭt. Anŭn yơh, amăng bơyan 40 hrơi anai, tơdah ta tui Yêsu Khua, Yêsu Khua amra brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Hăng Jua Adai brơi kơ ƀing ta dưi kơkuh đaŏ kơ Ama. Ta thâo, ta hmâo Ama. Amăng Jua Adai ta dưi iâu Ama Adai. Ama, Aba ƀing ta, Ñu Ama ƀing ta biă mă. Anŭn yơh. Tơdah Jua Adai dŏ hăng ta, tơdah ta hmâo Jua Adai, jing ta ƀuh kah hăng pô đah kơmơi anai. Ñu sa čô mơ̆n đah kơmơi đôč đač. Ñu anŭn hơdip anŭn tă tăn mơ̆n. Hmâo lu rơkơi. Hăng pô ñu dŏ tă anai anŭn ƀu djơ̆ rơkơi ñu lơi. Samơ̆ amăng hră hiăp Adai lơ̆m laĭ hmâo lu rơkơi, či laĭ ta đaŏ kơ lu mơta. Hơget ta đaŏ tă anai lĕ, ƀing ta, ta pơmĭn lăng. Hơget ta tui, hơget ta gưt biă mă. Kăn kơ Yêsu Khua, Ñu kiăng kơ ƀing ta đaŏ gưt kơ sa čô jăn Ama Adai, hăng đaŏ gưt kơ Yêsu Khua Jua Adai. Samơ̆ anŭn tơdah mah ta anŭn soh sat, tơdah ta đaŏ gưt hăng čơkă tŭ Jua Adai, jing anŭn ta jing ană Ama Adai yơh. Ƀu djơ̆ ană lŏn, ană čư̆, ană dlai tah. Ƀiădah ană Ama Adai. Laih dơ̆ng Jua Adai amra brơi ta pơplih kah hăng pô đah kơmơi anai. Ñu hmư̆ Yêsu Khua, ñu hmư̆ hiăp Yêsu Khua, ñu tui gưt. Hăng lơ̆m Yêsu Khua laĭ brơi kơ ñu thâo krăn Jua Adai. Anŭn yơh, ñu wơr bĭt yơh bruă sŏ ia, ñu mơhao kơ ia anŭn. Ñu čơkă tŭ lĕ ia Yêsu Khua brơi, či laĭ Jua Adai. Hăng ñu nao ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua amăng plơi pla. Arăng tui ñu, hăng lu mơnuih tơkê nao pơ Yêsu Khua, hmư̆ Yêsu Khua. Hăng ƀing gơñu laĭ: Mơi đaŏ tŭ tă anai ƀu djơ̆ yua kơ hiăp ih ngă gơ̆ng ruai glaĭ kơ ƀing gơmơi ôh. Ƀiădah tŭ tă anai ƀing gơmơi hmư̆ hiăp Yêsu Khua pô. Sĭt Yêsu Khua yơh pô pơtlaih. Yêsu Khua yơh pô Kristô. Tui anŭn. Anŭn yơh ta amra hmâo pran jua đaŏ gưt lơ̆m ta čơkă tŭ Jua Adai. Yua anŭn yơh mơ̆ng tŭ tă anai ta bơni kơ Yêsu Khua, laih dơ̆ng rơkâo Ñu: Ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih brơi Jua Ih kơ kâo, kiăng kơ kâo dưi jing ană Ama Adai, kiăng kơ tơlơi hơdip kâo hmâo tơlơi pơplih phrâo. Anŭn yơh jing tơlơi pơtlaih brơi kơ kâo. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.